Wel, mae'n darlleniad ni heddiw o'r Beibl yn dod o lythyr yr Apostol Paul at y Ffilipiaid, y drydedd bennod, ac adnodau 1 ar 10. Ffilipiaid pennod 3, adnodau 1 ar 10. Ffilipiaid 3, adnodau 1 ar 10. Bellach, gyfeillion, llawen hewch yn yr arglwydd. Nid yw ysgrifennu'r un pethau toch yn drafferth i ni, ac i chwi y mae'n diogelwch. Gwyliwch y cŵn, gwyliwch y drwg gweithredwyr, gwyliwch y rai nad ydynt ond yn gweudi'r cnawd. Oherwydd ni yw'r rai gwir enwededig, ni sy'n addoli trwy'r ysbryd Duw, ac yn ymfalchio am Grist Iesu, heb ymddiried yn y cnawd. Bod gennyf o'n rhan fy hun le i ymddiried yn y cnawd hefyd. Os oes rhywun arall yn tybio fod ganddo le i ymddiried yn y cnawd, yr wyf un fwy felly. Wedi enweiddi arnaf yr 8 dydd, o Gil Israel, o Lwyth Benjamin, yn Hebrewr o dras Hebrewyr, yn ôl y gyfreth yn Pharisea, o ran sel yn erlid yr eglwys, yn ôl y cyfiawnder sy'n perthyn i'r gyfreth yn ddi-fai. Ond eich bynnag oedd yn ennill i ni. Yr oedd y nawr yn ei gyfri yn ystyried yn golled oherwydd Crist. A mwy na hynny hyd yn oed, yr oedd yn dal i gyfri pob peth yn golled, ar bwys ragoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu farglwydd, yr un y collais bob peth o'i herwydd. Yr oedd yn cyfri'r cwbl yn ysbwriad, mwyn i ni ennill Crist. Am cael ynddo y ddim cyfiawnder o'n prifo fy hun, sy'n tarfu o'r gyfreth, ond hwnnw sydd trwy ffydd yn Crist, y cyfiawnder sydd o Dduw ar sail ffydd. Rwyf am ei adnabod
Grym ei atgyfodiad a cymdeithas ei diodderiadau wrth gael yn gyd yn ffurfio a'i farwolaeth fel y ca fi rywbod gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth yn eirw. Dwi'n diolch I Dduw am ei air. Peidiwch a cau eich Beibledd fyddwn yn dychwelyd at yr adnodau hynny yn Ffilipiaid yn y man. Wel, mae'n hyfryd gweld plant yma heddiw, a dwi wedi paratoi neges allan ar gyfer y plant. Bedwyr, gawn ni y 4 llun nes I ffeindio ar y we bore yma. Ydych chi'n gweld y 4 llun yma? Wel, digwydd bod I printio nhw hefyd. So, fedra I ddangos nhw fan hyn. Dyma un llun. So, ni'n gwybod beth I hwnna? Trysor, ie. Yn beth mae'r trysor? Ie, ail. A mae'n cael ei gadw mewn is, ie, da iawn, dwi'n gwneud rhywbeth is. Arbennig, so, trysor ydy'r ffil cyntaf, ar hwnna, is trysor. Wedi beth sy'n gen I fan hyn? Ie, map. Map I le ydi hwn. Trysor, ie, map trysor yna. A lle mae'r trysor yna? Ti'n gwybod? No, mae wrth I groes o fan hyn. Falle bod chi wedi gweld map o hyn o'r blaen. Chi'n dilyn y llwybr a chi'n mynd i'r groes. A mae'r trysor yna. So mae'n gwneud fach trysor yn ail. Dwi'n gwneud hwnna yn disgyn o hwnna. A fe. Mae hwn yn un bach. Ti'n gweld hwnna? Be yw hwn? Ie, llong. A pwy sy'n ar y llong yma? Ydych chi'n methu gweld yr ethol yn allan bach? Wel, na I ddweud ydy môr ladron sy'n ar y llong yma. Llong môr ladron. A wedyn, yn ola, o fan hyn, dwi'n gwybod beth I hwn? Ie, Millennium Falcon yma, ie. A pa ffilm ar Millennium Falcon yma? Ti'n gwybod? Star Wars, da iawn. A mae hwn yn Lego Star Wars. Millennium Falcon. Pwysig iawn I fi, pan o'n bletu. Wel, oes rhywun yn gwybod be sy'n cysylltu'r lluniau yma I gyd? Dwi'n gwybod. Da ni wedi dweud y gair mewn gwirionedd yn barod. Dwi'n clywed rhywun yn sibrwd efo ni fyna. Ond trysor yw e, dyna? Trysor. Yw trysor? Ie, da iawn. Rhywbeth sydd efo gwerth mawr. Rhywbeth sydd yn bwysig, rhywbeth sydd yn werthfawr I ni. A da ni wedi gweld rhain ar y lluniau o ydyn ni weld trysor yn y gys, ydyn ni enweth ag air, a wedyn y map I gael y trysor, a wedyn môr ladron, ond yn enwog ydyn nhw, am fynd ar ôl trysor. A wedyn hwn oedd yn wahanol, yn dweud, pan o'n i'n tyfu lan, oedd hwn yn drysor mawr I fi. A dos am rhaid I drysor fod yn arian, nag oes neu air, ond ni'n meddwl bod hwn yn drysor I fi, pan o'n i'n tyfu I lan. Wel, gai ofyn cwestiwn ydy, be yw trysor y Cristion? Be yw'r peth mwyaf gwerthfawr y mywyd y Cristion? Ie, so ni'n meddwl bod yn clywed sybrydion. Wel, yr arglwydd Iesu Grist yn dyna y trysor y Cristion. Da ni I drysori fe, fwy na neb arall, mae'n fwy gwerthfawr y Cristion. Mae'n Lego Star Wars, mae'n Millennium Falcon, mae'n fwy gwerthfawr yn cys o air,
Mae wedi marw dros ni ar y glas. Wedi atgyfodi ar y trydydd dydd, a bod ni'n gallu bod yn ffrindiau gyda Duw. A dyma be mae'r Apostol Paul i ddweud. Yn y bennod byddwn ni'n astudio nes ymlaen. Dwi wedi pwyntio yn y braidd yn dda, felly dwi'n ymddiheuro. Mae'n i chwilio am bapur A3 yn hyd yr rieni heddiw. Mae'n gyrru nhw'n bapur A3. Dwi'n meddwl ar 4. Dwi'n gallu gweld ar y sgrin, a falle bod ein yn y llun. Ond na i edrych arno y bapur, fel bod fi'n gweld e. Mae'r adnod yn dweud hyn. Mae Paul yn dweud hyn am Iesu. Does dim byd fwy gwerthfawr bellach na'r fraint aruthrol o gael adnabod fy arglwydd y Meseia Iesu. Dwi'n gallu byw heb y pethau eraill i gyd. Dwi'n belled am mod i'n cael y Meseia. Sbwriel ydy'r gwbl. O'i gymharu â'r perthyn i'r Meseia. Felly wythnos nesaf yn y chwiliau, cofiwch Iesu yw'r trysor mwyaf y Cristion. Diolch o fawr i'ch o blant am wrando mor dda. Sori bod y lluniau mor dda i chi heddiw. Mae'n symud rhaid o'i fod yn syrffio yn ystod y bregau. O, beth am i ddiweddio gyda'n gilydd eto? O dad sanctaidd, da ni yn troi at y tŷ bore yna ac yn sylwi na tŷ ydy yr arglwydd, tŷ ydy'n creawdwr ni. Tŷ yw'r un sydd wedi'n cynio ni, wedi'n creu ni. Tŷ ydy'r un sy'n cynnal ni nawr wrth i ni eistedd yma yn y capel. Ond da ni diolch i ti o dad bod ti ddim yn greawdwr sy'n bell i ffwrdd oddi wrthyn ni. Bod ti ddim yn greawdwr sydd wedi gadael ni, ond bod ti wedi dod i'r byd hwn yn person dy fab i Iesu Grist. Diolch i ti o dad am Iesu. Diolch am ei fywyd perffaith e. Diolch i ti i fod e wedi marw ar y groes dros ein pechodau ni. Diolch i ti fod e wedi atgyfodi'n fyw ar y trydydd dydd. A dad sanctaidd, heddiw, da ni'n gweddio, ni wedi helpu ni bob dydd i gofio na'n trysor penna ni. Y peth mwyaf gwerthfawr sydd gyda ni yn y cosmos ydy Iesu Grist. Pan da ni yn y gwaith, gyda'n teulu, yn yr ysgol, yn y brifysgol, helpa ni o dad i gofio na Iesu ydy'n trysor mwyaf a'n trysor penna ni. Dad sanctaidd, da ni'n diolch i ti heddiw am bob eglwys yng Nghymru, lle mae'r efengyl am Iesu yn cael ei cyhoeddi a'i ffrwygethu. Diolch o galon i ti am deulu eglwys Efengylau Caerdydd. Diolch i ti am y dystiolaeth ffyddlon mae nhw wedi ei roi i Iesu yn Ninas Caerdydd dros y blynyddoedd. Ac yn gweddio dros yr eglwys hon heddiw. Gofyn i ti ei bendithio ni. Yn gweddio dad y bydd mwy o bobl o Gaerdydd yn dod i darnabod ti trwy'n eglwys hon. Dad sanctaidd, yn gweddio dros emyr a teulu ar ei gwyliau. Yn gofyn o dad y bydd i'n rhoi gorffwystrau ac y byddwn nhw'n cael cyfnod i ymlacio ar ôl amser mor brysur. Dad sanctaidd, da ni yn gweddio dros Gymru heddiw ac yn gofyn am adnewyddiad ysbrydol i'n cenedl ni. O dad, mae'n gwneud ni mor drist gweld gymaint o eglwysi a capeli yn cael. O dad sanctaidd, da ni'n gwybod bod ti dal ar dy orsedd a bod air di dal yn bwerus. Felly, please o dad, nid i drigyrhau wrthyn ni eto yng Nghymru. Nid i ddod â pobl o'r newydd gredu ac i garu yr arglwydd Iesu Grist. A dad sanctaidd, da ni yn gweddio heddiw dros Gymru wrth i'r pandemig barhau. Yn gofyn o dad bod wedi dyn roed gyda'i ffynedd i Lywodraeth Cymru ac yn enwedig i Mark Drakeford gyda'r penderfyniadau nesaf i ddod pandemig. Please o dad, nid i arwain yr awdurdodau. Nid i roed yr ffynedd iddyn nhw.
ynglyn â beth sy'n orau i wneud nesaf. A dal saith, dyn ni hefyd heddiw eisiau edrych y tu hwnt i Gymru. Dyn ni eisiau gweddïo dros y byd. A dyn ni eisiau gweddïo benodol heddiw dros Gristnogion yn sy'n cael eu herlyd. These o dad, ni wedi nerthu y Gristnogion hynny, wedi cael eu herlyd o'n gwledydd fel Gogledd Corea ac Iran. Ni wedi helpu nhw'n sefyll yn gadarn yn yr arglwydd Iesu. Ni wedi o dad fod gyda nhw a'i teuluoedd nhw. Da ni yn gwirio i'r erlyd dod i ben, ond da ni'n gwirio bydd y eglwys sy'n tyfu hefyd yn y gwledydd hyn. Ac yn ola da, da ni yn cyflwyno i ti weddill yr oedfa ac yn arbennig y bregeth. Dad sanctaidd wrth ein ddod at air di, ni wedi helpu ni gofio na dyna beth yw'r Beibl, na air di. A beth bynnag, dyn ni wedi wrando arno fe yr wythnos yma, does o ddim byd yn fwy pwysig na dy eiriau di. Ni wedi helpu ni fod yn ostynedig a dod at y gair yn barod i gael ei newid, i ddibynnu ar Iesu Grist fwyd, ac i ddod yn debycach iddo fe. Dyn ni'n gofyn y cyfan yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Wel, dyn ni nawr yn mynd i addoli'r arglwydd trwy ganu emyn arall. A mae'r emyn hon yn sôn am ba mor fawr yw cariad Duw y Tad tuag ato ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mor fawr yw cariad Duw y Tad. Ni ellir byth ei fesur, fe roddodd fe'i fab yn iawn, i achub gwael bechadwr. Does neb allir nad faint i boen, pan guddio Duw y Tad i fe, a'i chwyllwch gyda'i drwy'r tir, mwyn i gael tynnu.
Wel, dwi'n siŵr bod y rhan fwyaf ohonyn ni wedi cael y profiad hwnnw o fynd ar road trip ar daith bell yn y car i rywle yn ystod ein bywydau. Ac bod rai wrth ein boddau yn teithio am oriau yn y car, os ydych chi'n debyg i fi, mae road trip sy'n gallu fod yn brofiad eitha hyderus. Mae rhywun oedd yn byw yn Caerdydd, ond gyda'i meiniau a'i deidiau yn byw yn Mangor a Llanrwst. Oedd teithiau hir i'r gogledd yn y car yn y Vauxhall Zafira yn bethau eitha cyffredin. A dwi'n siŵr bod nifer ohonoch chi yn gallu cyd-ymdeimlo gyda fi o fynd yn y car, teimlo chydig bach yn sal. Ond un beth sy'n gwbl angenreidiol ar road trip ydy cael rhywbeth i'ch cadw chi i fynd. Swn i'n cael fath o bethau sy'n helpu chi i gadw i fynd ar road trip. Falle mae gwrando ar eich hoff gerddoriaeth ar y radio, neu cael sgwrs gyda chi deithiwr yn y car. Neu efallai bod chi yn licio bwyta losin i'ch cadw chi'n effro, neu efallai cael nap yn y car, of gwrs, os ydych chi'n gyrru, dwi ddim yn argymell y dechneg yna. Ond beth bynnag sy'n ei helpu ni, dwi'n siŵr bod chi'n cytuno gyda fi, bod hi'n beth da iawn cael rhywbeth i'n cadw ni fynd wrth i ni deithio am oriau yn y car. Wel, cwestiwn llawer pwysicach na beth sy'n mynd i'n cadw ni fynd ar road trip ydy beth sy'n mynd i'n cadw ni fynd yn y bywyd crysogol. Beth sy'n mynd i'n cadw ni fynd wrth i ni fyw bob dydd i Iesu Grist? Wel, yn ystod y misoedd diwetha yn Eglwys Sion Aberystwyth, da ni wedi bod yn astudio llythyr Paul at y Philippiaid gyda'n gilydd. A da ni wedi cyrraedd y drydedd bennod erbyn hyn. Ac hyd yn hyn yn llythyr Paul at y Philippiaid, mae Paul wedi bod yn esbonio wrth ni beth mae'n olygu fyw y bywyd crysogol. Yn y bennod gyntaf, dyma ni'n clywed bod yn golygu byw bywyd o bartneru gyda chrysogion eraill yn yr efengyl. O gydweithio gyda chrysogion i rannu am Iesu gyda'r eraill. Ac yn yr un bennod, dyma ni'n clywed na'r bywyd cristnogol yn dweud Duw yw Crist ac marw sydd i'w hewl. Ac yna, yn yr ail bennod, dyma ni'n clywed na byw y bywyd cristnogol i bod yn ostynedig fel Iesu Grist. Cael yr un meddwl ag Iesu. Bod yn ostynedig a gyfri pobl eraill yn fwy pwysig na ni yn hynna. Ac yn ar ddiwedd yr ail bennod, mae'n sôn y dylwn ni fod Christogion, y dylwn yn siampl pobl fel Timotheus ac Epaphroditus. A'r cwestiwn dyn ni'n ei ofyn erbyn diwedd pennod 2 ydy beth sy'n mynd i'n cadw fynd wrth i ni fyw y bywyd heriol ac anodd hon fel Christogion. Beth sy'n mynd i'n cadw fynd yn y bywyd cristnogol? Wel, mae'r Apostol Paul yn rhoi yr ateb i ni yn adnod gyntaf o Philippiaid pennod 3. Edrychwch gyda fi. Bellach gyfeillion, llawen hewch yn yr arglwydd. Dyma beth sy'n mynd i'n cadw ni fynd yn y bywyd cristnogol. Rhywbeth wahanol i hapusrwydd, wrth gwrs, yw llawenydd. Hapusrwydd yn rhywbeth sydd yn mynd ac yn dod yn dibynnu ar ein emosiynau ni. Mae llawenydd yn rhywbeth dyfnach yn sicrach. Ac un beth sy'n wastad yn wir am lawenydd ydy fod ganddo wastad wrthrych. Os oes ni jyst yn dweud chi heddiw, lawenewch, lawena. Yna fan'na, mae'n gwybod beth i'n mynd. Mae gan lawenydd i wrthrych yn does. A dyna pan mae'r Apostol Paul yn dweud yn hyn yn adnod 3, adnod 1 o bennod 3. Lawenhewch yn yr arglwydd. Fel Cristnogion, da ni lawenhau yn yr arglwydd, beth bynnag yw'n amgylchiadau. Da nhw'n wybod, pwy yw'r arglwydd? Mae gen i reswm i lawenhau, yn dyn ni'n abod e. Da ni'n gwybod bod ni'n ddiogel gyda beth Iesu Grist, ac gyda ni gymaint o'r ysymau i lawenhau
yn y fe. Ac yn ôl Paul, y llawenydd hwn sy'n mynd i cadw ni fynd wrth i fyw y bywyd Cristnogol. Ond gweitha hyn i gyd, roedd Cristnogion Philippi mewn perygl difrifol o golli eu llawenydd. Pam? Roedd yna athrawon peryglus yn Philippi oedd yn bygwth pan seilio eu llawenydd yn yr arglwydd. A dyma bydd yn clywed amdano fe yn adnod 2 yn ein darlleniad. Gwyliwch y cŵn, gwyliwch y drwg gweithredwyr, gwyliwch yr aig, nad ydynt ond yn gweidir nawr. Sylwch am sut mae Paul yn ailadrodd y gair gwyliwch gair gwaith yma yn yr adnod. Dwi'n yn Saesneg. Ydych chi rai gwledydd yn Affrica heddiw. Yn ôl y sôn, mae yna arwyddion mawr wedi cael eu codi yng nghefn gwlad yna'n dweud beware of dangerous animals. Mwyn rybuddio pobl, yna crocodiles, rhinos a llewod o'r flaw. Wel yma mae Paul fel petai yn codi arwydd mawr i rybuddio y Philippiaid rhag yr athrawon peryglus yma. Pwy oedd yr athrawon yma? Wel, yn Gymraeg, dyn ni fel arfer yn ei galw iddeweiddwyr. Iddeweiddwyr. Nid iddewon oedden nhw, ond athrawon oedd yn yr eglwysi Cristnogol cynnar. 2 athrawon, gefndir iddewig oedden nhw, yn trio mynd o gwmpas yr eglwys gynnar, yn trio perswadio Cristnogion i fabwysiadu reolau iddewig. Oedden nhw'n dweud wrth Cristnogion yr eglwys gynnar, dweud nhw, dydy Iesu Grist, dydy credu yn y fe, ddim yn ddigon i gwneud chi yn iawn gyda Duw. Mae rhaid chi gael rhywbeth bach extra. Mae rhaid chi gadw at reolau Moses. Os ydych chi'n fyr, mae rhaid chi gael eich enweidi. A dim ond trwy wneud hyn i gyd, byddwch chi'n derbyniol ger bron y Duw. Dyna be oedden nhw'n gwneud. Oedden nhw'n twyllo Cristnogion yn yr eglwysi cynnar. Ac os olwch chi yn adnod 2, mae Paul yn defnyddio geiriau llym iawn i ddisgrifio nhw. Mae'n galw nhw'n gŵn, yn ddrwg weithredwyr, yn bobl sy'n gwleidyr iawn. Weithiau pan dyn ni'n clywed y gair cŵn heddiw, dyn ni'n meddwl yn syth ar rhyw cŵn bach, yn rhyw hyffus, yn rhyw gwmpas mewn rhyw gau o flodau. Ond nid dyma darlun sydd gan Paul nac i. Mae'n sôn yn hytrach am gŵn, gwych, reidus a ffyrnig sydd eisiau dinistrio pobl fyw. A mae'n ironig iawn bod Paul yn ei ddisgrifio nhw fel cŵn yn dydi. Wedi'r cyfan, dyma'r gair byser Iddewon wedi defnyddio i sôn yn enchebus am bobl o'r cenhedloedd, cŵn. Mae Paul yn dweud bod hwn yn dictol addas iawn ar gyfer y ffawon yma. A mae Paul yn defnyddio geiriau mor beinio i ddisgrifio. Wel, oherwydd bod ei ddisgrifiad nhw mor beryglus. Dwi'n dweud nad oedd Iesu Grist yn ddigon i'w hachub nhw, oedden nhw'n bwydwch llawenydd y Philippiaid. A dydy Paul yn mynd i gael dim o hyn. Ydyn nhw'n ddiwedd adnod 1. Nid yw ysgrifennu'r un pethau ato yn drafferth i ni, ac i chwi y mae'n ddiogelwch. Mewn geiriau eraill, mae'r hyn mae Paul yn mynd i ddweud nesaf yn ddiogelwch i'r Philippiaid. Mae'n mynd i ddiogelu ac amddiffyn eu llawenydd nhw gyda'i eiriau. Ac mwyn gwneud hyn, mae Paul yn yr adnodau nesaf yma sy'n dilyn yn atgoffa'r Philippiaid o 2 wirionedd pwysig mwyn amddiffyn eu llawenydd nhw yn Iesu Grist. Pwynt gyntaf Paul, a pwynt gyntaf yn pregeth ni heddiw hyn. Colled llwyr yw llinach a llwyddiant. Colled llwyr yw llinach a llwyddiant.
Mewn geiriau eraill, bydd llinach ni na'n llwyddiannau ni ddim yn mynd i gwneud ni yn iawn o gyda. Rhaid i chi sylwi faint o weithiau mae'r ymadrodd ymddiried yn y cnawd yn ymddangos yn adnod 3 a 4. Edrychwch gyda'r adnod 3, oherwydd ni yw'r rai gwir enwydedig, ni sy'n addoli trwy ysbryd Duw ac yn ymfalchio'n fis Iesu heb ymddiried yn y cnawd. Adnod 4. Bod gennyf ran felly un le i ymddiried yn y cnawd, os oes rhywun arall yn tybio fod ganddo le i ymddiried yn y cnawd, rwy fi yn fwy felly. Be mae yn olygu i ymddiried yn y cnawd? Wel, yn syml, mae'n golygu trystio yn unrhyw beth ond i bai am Iesu i'n gwneud ni'n iawn gyda Duw. A dyma'n union be oedd y gau athrawon peryglus yma yn ei wneud yn Philippi. Oedden nhw'n ymddiried i hynwydiad nhw'n i ymdrechion crefyddol nhw i gwneud ni'n iawn gyda Duw. Ond mae Paul yn pwysleisio ni. Na'r cysnogaeth go iawn yw hyn. Yn adnod 3, mae'n esbonio na ni yw'r rai gwir enwydedig. Y rai sy'n ymfalchio nid yn y cnawd, ond yn Iesu. Na nid ein llinach na'n llwyddiannau sy'n gwneud pobl yn iawn gyda Duw. Ond petai hynny'n bosib, yna'r apostol Paul byddai'n reit ar bryd y restr. Os yna bocsys i ticio i fod yn Gristion, yna fysa Paul wedi ticio pob un ohonyn nhw. Oedd ganddo fe linach arbennig, ac oedd ganddo fe lwyddiannau anhygoel, fel yda. Jyst edrychwch ar y restr hir, mae'n ei roi i ni yn adnodau 5, 6. Wedi ein weidi arnaf ar wythfed dydd. Oedd wedi cael ei weidi yn union fel o'r gyfraith Iddewig yn dweud, ar wythfed dydd o hil Israel. Oedd e'n perthyn i'r hil a'r genedl o Duw wedi dewis. O lwyth Benjamin, oedd Paul yn jyst yn perthyn i unrhyw lwyth Iddewig, ond oedd e'n perthyn i lwyth pwysig Benjamin. Yn Hebrewr o dras Hebrewyr, wedi cael ei fagu yn y traddodiadau Iddewig, oedd e'n gallu siarad ar y maeg yn rygil, yn ôl y gyfraith yn Pharisaidd. Nid yn unig oedd Paul yn Iddel, oedd e'n perthyn i'r sec fwyaf llym o Iddewon, y Pharisaidd. O ran sel yn erlyd yr eglwys, oedd Paul yn Pharisaidd mor selog, yn sydd wedi fynd ati i erlyd y Cristnogion hynna. Ac yna, yn ôl y cyfiawnder sy'n perthyn i'r gyfraith, yn ddi-bai. Nid dweud i fod yn ddi-bechod, mae Paul yma, ond os oedd unrhyw un yn gallu cael ei alw yn ddi-bai yn ôl y gyfraith Iddewig, yna Paul oedd y person hwnnw. Oedd gan Paul bopeth ond i bai yn un peth. Iesu. Ac fel oedd e ar ddyn sylweddoli, oedd gan y person sy'n heb Iesu ddim byd. Oedd gan y fe bopeth, ond i bai am bopeth yr oedd i angen. Gyda Iesu. Ond i'r diwrnod, wrth gwrs, ar y ffordd i Damascus, dyma fe'n cael troedigaeth. Dyma fe'n dod wyneb yn wyneb ag Iesu Grist wedi ei atgyfodi, ac ar ôl hyn, dyma popeth yn newid am beth y mywyd yr apostol Paul. Ydych chi'n adnod 7 gyda fi. Ond beth bynnag oedd yn ennill i ni, roedd nawr ei ystyried yn golled oherwydd Christ. Gynt oedd Paul wedi gweld ei linach a'i lwyddiannau fel ennill, ond nawr mae'n gweld nhw fel colled. Geiriau'r byd mathemategol yw ennill a colled. Geiriau fysa cyfrifydd y ganrif gyntaf yn ei ddefnyddio wrth gyfri arian rhywun. Wel, yn adnod 7, mae Paul fel petai yn agor i gyrifiadur ac yn mynd ar Excel ac yn agor spreadsheet. Ac ar y spreadsheet mae ganddo fe 2 golofn. Ar un llaw mae ganddo fe bopeth sy'n ennill iddo fe mewn un colofn. Ac ar y llaw arall mae ganddo fe bopeth sy'n golled iddo fe mewn colofn arall.
Wel, pan ddaeth Paul yn gysio, dyma fo'n mynd ar Excel, a dyma fe'n clicio ar bob peth oedd yn y golwg ennill iddo fe gynt, a dyma fe'n dragio i'r golwg golled. Gyda gwreth, gras, ei addysg, ei linach, ei lwyddiannau. A mae'n bwysig iawn bod ni'n cofio hyn heddiw, dydy. Nad oes gynnon ni yr un llwyddiannau a llinach ar Apostol Paul, dyna ni hefyd yn gallu ymddiried yn dydyn ni mewn pethau yn dda iawn am Iesu yn gwneud ni'n iawn gyda Duw. Dwi'n ni syrthio ar camgymeriad tragic o dybio bod ni'n Chrysnogion jyst oherwydd bod ni wedi cael ein bedyddio. Wedi magu fel Chrysnogion. Yn cyfrannu arian at elusen. Yn gwneud pethau da. Dwi'n cofio un myfyriwr yn y brifysgol yn Aberystwyth yn gweithio bod e'n Gristion jyst oherwydd bod e'n Gymro Cymraeg. Ond i ni fel Chrysnogion hefyd, mae Perygl yn bod o'n fwy setl hefyd. Dyna ni'n gymddiried o'n pethau fel un agorach Chrysnogol, ffaith bod ni'n perthyn deulu Chrysnogol, lle mae yna lot o Chrysnogion mae Duw wedi defnyddio. Yn dealltwriaeth nhw'r Beibl, yn gwybodaeth ddiwinyddol, yn safle ni ar bwyllgorau, neu yn yr eglwys. A ni'n gallu troi yn ddigon setl yn dyn ni at bethau fel yna. A meddwl, beth yn setl? Bod y perthynas ni gyda Duw yn dibynnu ar y pethau yna. Bod y pethau yna'n dda, ydyn ni? Y pethau canol, y pethau hyfryd. Dyn ni'n gwybod, nad y pethau yna sydd yn gwneud ni'n iawn gyda Duw. Ar ôl sôn mae colled llwyr yw llinach a llwyddiant yn ail. Mae Paul yn mynd ati ddweud mae ennill popeth yw adnabod Crist. Colled llwyr yw llinach a llwyddiant, ennill popeth yw adnabod Crist. Edrychwch ar be mae Paul yn dweud nesaf yn adnod 8. A mwy na hynny hyd yn oed, roedd yn dal i gyfri pob peth yn golled a bwys agoriad y profiad o adnabod Crist Iesu barddwyd. Yr un y collais bob peth o'i cerfyd. Be mae Paul yn dweud yma? Mae Paul yn dweud bod adnabod Iesu Grist yn well, yn agorach, yn popeth arall. Nid ysgwybod y ffeithiau am Iesu yw adnabod, na chi, mae gyda ni fwy nag un gair yn Gymraeg, gwybod ac adnabod. Adnabod yw nabod rhywun fel ffrind yn dydau. A dyna ni mae Paul yn dweud yn nabod de ac yna de. Dwi'n am ei adnabod yn grym ei ysgolodiad ac yn deithas i ddiolediadau. Oedd gael ei gyd yn ffurfio a'i farwolaeth ei, fel y ffad i rywbod gyrraedd yr ysgolodiad o ddiolch y mwyr. O'i gymharu gyda'r adnabod Iesu o popeth arall nawr yn golled iddo. Popeth oedd wedi gyfri yn bwysig mewn bywyd. Popeth oedd wedi drysori yn golled iddo. Oedd Paul fel dyn oedd wedi bod yn treulio ei fywyd yn adeiladu tŷ mawr crand i fyw yn yna. Ac yna un diwrnod dyma fe'n sylwi bod yna rhywbeth difrifol yn bod ar y tŷ, ond oedd ryfedd bach wedi bod yn bwyta drwy'r ffen o'r cyffwrdd. A oedd y tŷ o dde wedi bod yn ei adeiladu yn wastad hollol, yn golled. Wel, o adnabod Iesu, oedd bob bethau, yr oedd Paul wedi bod yn grechu mor galed dros yn hwyr, yn nawr yn golled. A ddim jyst ar colled, mae Paul yn disgrifio a pethau hyn i gychwch ar ddiwedd adnod 8 gyda fi, yn mynd yn cyfri y cwbl yn ysbwriel. Gair cry iawn yn y droed yw'r gair am ysbwriel yma yn Beibl William Morgan, yn cael ei gyfieithu fel John. John, mae'n rhaid gyda'i gadael Saesneg. Mae'n golygu gwastraff, carthion, tair. Mae'n ei gymharu gyda'r adnabod Iesu. Dyna o popeth arall. Ysbwriel. Ond pam?
Pam? O gyda chi ddarllen ymlaen, diwedd ar y ac adnod 9. Mwyn i ni ennill Crist, am cael ymgoel, dim cyfiawnder ond prifo y dyn sy'n paru o'r gyfer, yn hwnnw sy'n creithir yn Crist, cyfiawnder sydd o dde a'r sail hir. Popeth yn ysbwriel i Paul a Chris yn ennill iddo fe nawr, oherwydd yn Iesu Grist, o mae cyfiawnder. Oedd Iesu yn rhoi cyfiawnder iddo fe. Gair arall am gael ei gwneud yn iawn yn ffrindiau gyda Duw yw y cyfiawnder. Gair am gael ei cyhoeddi yn ddieog gan Dduw yw e. Roedd Iesu'r byd yn dod, mwyn rhoi cyfiawnder i bobl fel yna. Dyma fe'n dod a dyma fe'n marw ar groes Calfaria. Ac wrth iddo farw yma, dyma fe'n swop ryfeddol yn digwydd. Dyma fe'n cymryd pechodau unrhyw un sy'n credu yn Iesu Grist. A marw gan wynebu'r gost yn un heiddi. Dyma Iesu yn cymryd uchder a melltith y tad ar nefendir. A nawr, os ydym ni'n credu yn Iesu Grist, fedrwn ni brofi maddeuant a bywyd, fedrwn ni gael ein trin gan Duw fel ei blentyn ni. Oherwydd pan mae'n gweld ni, mae'n edrych ar Iesu Grist a'r cyfiawnder perffaith sydd ynddo o fe. A mae Paul yn dweud dau beth yn dydi am y cyfiawnder hwn yn adrodd yma hon. Mae'n dweud i fod e trwy ffyr yn Grist. Mae'n cael y cyfiawnder hwn, y cyfan sydd ei wneud ydi ymddiried, trystio rwy'n ffyr am ddibyniaeth am ymddiriadaeth yn Iesu Grist. Ac yn ail mae'n dweud yn dydi, ydy cyfiawnder o dde. Hynny yw nid rhywbeth sydd yn fyny yw e, nid rhywbeth yn ni'n gweithio tuag ato fe yw e, ond rhywbeth mae Duw yn ei roi yn rôl i bobl. Fel wrth i'r athrawon peryglus yma geisio tanseilio gawennydd Chrysnogion Philippi. Mae Paul wedi rhoi 2 reswm ar ddechrau, iddyn nhw barhau i lawenhau yn Iesu. Bod hynach a llwyddiant yn golled hwyr, mae adnabod Crist yn golygu ennill. Dwi'n ei roi, beth o'n i jyst yn pwyso i un funud, beth o'n i wedi ddysgu heddiw. Golled hwyr yw hynach a llwyddiant, ennill popeth yw adnabod Crist. Ydyn ni'n credu hyn heddiw? Ydyn ni wedi gweld na, dyn hynach a'n llwyddiannau ni, yn bedyr, yn agwraeth, yn cymreithod, yn aelodaeth eglwysig ni sy'n gwneud ni'n iawn gyda Duw. Ond adnabod Crist. Ydyn ni wedi trosio Iesu, wedi rhoi'n ffydd am ymddiriadaeth yn nefyn. Nid pan dyn ni yn Gristnogion, dyn ni weithio gallu sleipio yn dydyn, yn subtle, a meddwl bod y pethau da yma. Yn gwybodaeth yw'n oedolyn, dealltwriaeth yn Beibl. Ni'n gwneud ni'n fwy iawn gyda Duw. Crist yn unig yn adnabod e, sy'n gwneud ni yn iawn gyda Duw. A mae gallu bod yn llawdd i anghofio yn dydi. Oherwydd mae'r byd heddiw yn dweithio, yn barhaus. Mae pethau o'n i bai am Iesu Grist sy'n ennill, yn dweud. Mae'r byd yn dweithio ni, mae beth sy'n bwysica oll i'n plant fi yn cael yr addysg o'r agosol. Mae'r byd yn dweud na beth sy'n bwysica fi fyriwyd i cael llwyddiant academaidd. Mae'r byd yn dweud na beth sy'n bwysica i rhywun sydd wedi ymddeol i cael cyfforddusrwydd a bywyd y briflen. Wrth gwrs sydd y pethau yna ddim yn bethau gwael yn dyn nhw hynna. Ond mae'r Beibl yn dweud, i gymharu gyda Iesu Grist a'i adnabod mae pob peth yn golled. Dyna pam i bod i mor bwysig yn dweud bod ni fel Chrysnogion yn gyfal barhau. I ddarllen ac astudio gair. I bwrdd gyda'n gilydd fel hyn. Yn yr oedran, astudio Beibl o'r gweddi, mwyn atgoffa ein gilydd o beth sy'n wir. Dyna'r byd ddim yn gwybod ni fan hyn, dyna'r byd ddim yn gwybod beth sy'n ennill a cochau. Ond mae Duw yn.
A dyn ni'n gwybod na Iesu Grist sy'n ennill. A bod popeth arall yn golled ei gymharu a'i adnabod ei. Beth am ni'n esgoffa'n gilydd o hyn, bob un fi. Diolch i Dduw am ei air i bore. Roeddwn ni wedi ymateb i'r cyfan da ni wedi glywed trwy ganu enyn wrth gloi. Enyn gyfarwydd, ond enyn sydd yn ei gwahodd ni gyda'i dod at yr arglwydd Iesu, yr un sydd yn ennill i ni. Ni glywed dyna'r lais yn galw arna fi dod ag golchi meiau hyd yn afon Calfari. Arglwydd dyma fi, ar galwad fi, hanaf enau yn y gwaith a gael ar Galfari. Wel, diolch yn fawr i chi gyd am y croeso cynnes y bore yma. Dwi'n meddwl bod ni'n cyfarfod eto am 5 o'r gloch yn capel y Tabernacl. Eto am 5. Edrych ymlaen i'ch darllen eto. Bydd hynny byddwn ni'n edrych ar Salm 72 gyda'n gilydd hynny. A beth o'n i'n wirio wrth i ni orffen? Dad, diolch o galon ti a beth o'n i'n ddysgu heddiw. Diolch i ti o'i gymharu gyda popeth arall bod Crist yn ennill a popeth arall yn golled. Dad, wedi helpu ni beidio bod yn falch o ddim byd arall
O'n i bai am Iesu, i adnabod Duw. Yn gras yn harbwr Iesu Grist, a cariad Duw, a cymdeithas yr ysbryd glân, bydd gyda ni o, yr awr hon i'r bydd. Amen.